Arkadaşlar merhaba. Bu gördüğünüz siyah turpla çok güzel bir öksürük şurubu yapacağız. Tamamıyla organik ve oldukça faydalı bir şurup. Siyah turpumuzu oyacağız ve içerisine bal koyacağız. İşte bu kadar pratik ve etkili bir yöntem. Öncelikle turpumuzu baş kısmını kesiyoruz. Ve iç kısmını biraz oyacağız. Eğer oyacağınız varsa daha iyi çıkartabilirsiniz göbek kısmını. Ve çok fazla oymayacağız zaten. Ben oyacağım yerini bulamadım. Ve bıçakla da yapabilirsiniz. Çıkardığınız turpları da sonra yine tüketin. Tam bir şifa deposu. Delmiyoruz. Evet, turpumuzu oyuyoruz. Temiz bir kavanoza yerleştiriyoruz. Ve balımızı çok fazla yapmayacağız. Bir kaşık yeterli. Tüketimi kolay olsun diye. Ve ağzını turpumuza tekrar kapatıyoruz. Size sonucu tekrar bir gün beklettikten sonra göstereceğim. Görüyorsunuz. Bu şekilde karanlık bir ortamda bekletirsek daha iyi olur. Arkadaşlar bir gün sonra gördüğünüz gibi bal ile turpun özleştiği şurubumuz oluşuyor. Kapağını da kaldıralım. Daha yakından görmeniz için şöyle göstereyim. Tam bir iksir diyebiliriz. Özellikle bugünlerde bünyemizi güçlendirmek için bize doğanın bir mucizesi. 1-2 gün kullanabilirsiniz. İçerisine bal koyup tekrar özleşmesini sağlayabilirsiniz. Çocuklarınıza da 2 yaşından itibaren içirebilirsiniz. Kendiniz de bünyenizi kuvvetlendirmek için alerjik rahatsızlıklar, öksürük, balgam, astım gibi problemli hastalıkları birebir gelen çok güzel bir şifa kaynağı. Görüyorsunuz zaten nasıl da özleşip akıyor. Videomu beğenmeyi, tarifimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.